Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑри кашни концесси килӗшӗвне тишкермелле. Патшалӑх пурлӑхӗнчи объекта тара илекенӗн ӑна чӑннипех укҫа хывмалла. Ҫӗнетмелле. Ҫакна пурнӑҫламаҫҫӗ пулсан ку концесси мар, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тунтикунсерен иртекен ларура. Патшалӑх аллинчи ҫӗрсене, предприятисене тата ытти пурлӑха уйрӑм ҫынсене вӑхӑтлӑха усӑ курма панине концесси теҫҫӗ. Усӑ курасси, мул тӑвасси кунта тӗп тӗллев пулмалла мар паллах. Анчах та пурлӑха тара илекенсем хӑйсен ӗҫне шӑпах ҫапла ӑнланаҫҫӗ пулмалла. У нас 4 концессионных соглашения. Пирӗн районта 4 концесси килӗшӗвӗ пурнӑҫланать. Шӑмӑршӑ салине шывпа ӑшӑ тивӗҫтерессипе тата шыв кӑларса ярассипе пӗр пӗрлешӳ тимлет. Пӗр кубла метр шыв 19 тенкӗ тӑрать. Ку вӗсемшӗн тӑкаклӑ. Ҫавӑнпа объекта укҫа хывасси пирки кунта калаҫмалли те ҫук. Вӗсен ӗҫӗ шывпа тивӗҫтерессипе укҫа пуҫтарасси кӑна. Тара илнӗ вӑхӑт вӗҫленнӗ ҫӗре объект юхӑнсах каять. Кайран ӑна каллех патшалӑхӑн ҫӗнетмелле. Вара концесси килӗшӗвӗнче мӗн усси? терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Концессине чылайӑшӗ мула тепӗр енне ямалли меслет тесе шутлаҫҫӗ. Кун пек пулмалла мар, палӑртрӗ Олег Николаев. Патшалӑх пурлӑхне усӑ курма илсен объекта чи малтанах укҫа хывса ҫӗнетмелле, тӑкаксене вара перекетлесе саплаштармалла, терӗ вӑл. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министерствине кашни концессине саккунпа килӗшӳллӗн тӗрӗслеме хушрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Юрий Марков.